Cek, cek, udah. Sik, sik. Satu, dua. Satu, dua. Tes. Tes, tes. Brother. Balik, brother. Semawa. Semawa, mantap. Lolos, lolos. Becasam bare. Hah? Becasam. Mantap. Salah pecinta kapal, lau. Lewat lalu bejango kan wengkel inaq doang. Wah, wah, op, op. Aneh, salah pecinta kapal itu. Aneh, kan tiba siang. Tapi Lombok kau. Jaga Lombok, Kak. Halo. Ayang, dah, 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 ayang, dah, dah. Mantap. Mantap. Malaysia kita. Mantap. Eh, brother, main lain deh, brother. Bawa. Bawa nih. Oh, mantap. Good, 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 good. Nep ayo baru deh. Eh, salah nep. Aru lu kepengitan baru. Coba duduk nyebut. Beli anu kan nih. Langsung tembus nih. Ande anu uang lebih baik sini. Aja anu. Eh, bapak ini no, dada meno si anak meno. Astaga. Jauh headset nih. Mantap, jauh headset. Itu headset saya kan ngepes di sini, Kak. Oh, adik boy ini. Oh, mantap. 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 Doang. Keperon. Halo, Ina Meta. Tapi gak sedih no ane, bareh me. Dia kena HP. Apa macam? Hei, hei, hei. Apa momot ni? Hah? Dateng semawaq, wah. Dulu bae aneh, paling tiang endo. Balik dia, brother. Atang, enam tak baru dia milu ke atang. Nangis ngenep. Bener, Mak Diwin. Coba itu suruh momot, momot lu betek. Brother nih, brother. Songaq. Songaq. Biar Songaq. Dengan Semawa deh. Baru. Ini arah Songaq. Songaq arah. Garing-garing. Oh, enggak, 5 jam. Deket Merongek nih. Mantap. Songaq daya Semawa. Ono ndeqman mano sampai dia mabuk dono. Apa? Mabuk dia. Pantelahan ni jadi datang rumah. Ada kelepan. Dia datang kan, ha? Merongek. Tadi datang Bima. Oh, bukan dia jadi nganu. Agak iya, Mas. Weh, ke Semawa, kadang. Ke Semawa. Au. Selamat jalan, Uni Nono. Mene ampun, Kak. Gua tak meno aja, Kak. Kerauh tuh. Oh, kerauh. Timol tuh. Oh, mau laku melokan salon. Aja. Wah. Stop dulu. Oh, iya, mantap. Baru, nah, ya. Sudah datang mana sudah? Anu, pelabuhan. Pelabuhan mbe? Lombok. Kayangan. Pantai Kayangan. Anu nyelili sampah no. Anu. Anu. Bisa datang mana? Nani datang Gili Trawangan. Ah, Gili Trawangan. Ah. Rambang. Datang Rambang ya. Pelabuhan Kayangan. Coba nyanyi aja lu. Pelabuhan Kayangan. Ini lagi saq julat tuh ino nih. Baru dia kelepak kacamata ni. Mantap nih. Ono, pesawat saq no yang taek nani. Oh, juru dah. Oh. Dilarang memasukkan anjing kucing. Jauh, saya beracong dengan anak. Gigit, gigit. Saya pengen gigit. Wih, stop. Anu, udah ada kan nih. Kawasan dilarang ngomong. Weh, saya mau ngosot. Kawasan dilarang ngomong. Live ni apa? Jalur penyeberangan. Awak, guys. Datang tas bawah, dari mana ke Lombok? Nah. Penyanyi tie no sendu. Aduh, ni bejulu ande ni. Aduh, nonton diriq sama nono. Mantep. Nono, nono, petak diriq tu. Mantep, macem. Ya, kan meriam. Kiri, kiri, kiri. Hah? Datang. Oh, kanan, kanan, kanan. Itu warung bandara nih. Ngeq lorong lagu. Hah? Ngeq lorong. Korban gempa gini. Terus gempa wino nih. Gempa tektonik. Bisa dong, Dayak. Bisa dong. B2 lah ngamet ayak nani tie. Gempa elektronik kan ada nih. Biar gempa elektronik. Ah, iya. Solah, Mas. Halo, brother. Nani dateng pelabuhan Kayangan. Dermaga. We love Indonesia. Ya, apa tante nih? Dari kapal. Coba nasi lah nani nih. Deh. Atau tuh pesawat bare? Pesawat, wah. Aduh, mantap, Pak, deh. Udah semel tuh, bare, dengan bule-bule no. Mundur, mundur. Kanan, kanan. Eh, belum penyanyi no nih. Rais, lihat taoq tene. Apa aran taoq tene? Ni Mak Dewi, Mak Dewi ketawa. Ini anu mantul si Kak Dewi, jangan tutup. Ndeq sebut nek anu. Apa no? Mak Dewi ketawa, sebut. Biar ada tim apa dia? Apa aran? Lupa karan. Apa aran taoq tene? Kayangan. Oh, pakai Trawangan. Ini tono badak baru. Terusan. Ini bau telu tu julu. Bau. No, no, lelah melekuq no hari ini. Lamun pindah anu tas Rais ya bau no. Ani no, no melekuq no, no periak, baru penyanyi no. Mahal betul. Wah, iya nggak pedagang tuh kapal, iya bare. Pedang. Mbe melaju kan tu? Biar sinyal. Ya no. Tono. Apa jauh ni lah? Bisa datang ke umbe. Ane umbe ni kena tono salah. Oh, bahaya. Balik ke belah ni kena. Parah. Nanti kita sambung di atas pesawat ya, ya, bro. Nanti. Oh. Salam dulu. Sip. Sip. Sekian desa, SP, baru misalnya desa malik SP2, SP3, SP4. SP pire toq nani te? SP pire? No, iya, wawancaran SP pire, nah. Apa piran gamelan no? Dalem lah itu deh tuh. Lagu Hot Mic doang aja. Nah, ndeq kena arep penyanyi baru kemadean. Penyanyi kemadean. Ah. Dan tau kadu motor menek, Bu Brian kancen. Sepeda motor kadun. Lagu ye berheban lagu ni. Lagu yang tanggung diri jauh ni. Lamun milih nurut-nurut lah. Bulan lalu seket biaya ni. Ah, iya sih, 55, wi. Oh, pesawat saq nu taek nanya nu. Pesawat macem. Iya, Tian, deh. Deh. Iya, wah. Beli deh, We Love Indonesia. Bau tambah, Bah. Oke. Ah. Iya, dapat nih. Para kesan nih, tuh. Masih nggak sekediq dulu, dia juga nggak sekediq doang. Agak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, di rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Ini lain, saya ngerti lain. Pun. Jalan tangan juga apa? Halo. Zua. Enong. Zua. Apa? Lebih macam Zua nih. Ayo, no, ayo. Halo. Ayo, Tio. Halo. Kamu bende milu. Ndak nangis, ah. Ndaraq suara nih, Tio, kan? Ya. Ndeq kan, sekarang. Halo. No. Angkat ndeq milu, no. Angkat ndeq milu. Kapo beketuan? Sedih lalo. Sedih macam no ni dia. Aha. Ndeq dengan sedih ni. Apa? Memang. Kapo api? Mentang-mentang salah api. Oh, HP mantap. Anu dia live. Hah? Coba asal live. Ini live ya. Anu. Dermaga 2. Ya, sekarang kita sudah nemu naik, hah? Gamelan. Gamelan apa? Ah, gamelan yang dah kanjeng. Bila wah selalu isi no dalam no, brother. Oke, guys. Udah, oke, mabuk. Apa? Udah mabuk? Kanan aja. Ah, iya. Jangan bunyi kan. Susah baca. Kita sudah ditunggu sama pedagang-pedagang yang mantap. Sip, sip, sip. Terus, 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 terus. Oke. Kita sudah memasuki kawasan. Bela nggak tanya kah? Ayo dulu. Oh. Salah langat tae. Aku paling julu, baru aku noh julu ah. Ayo, brother. Mana? Tuh pesawat. Beda nih, bro. Nih, anu nih, atas kapal. Atas kapal. Ini dateng pelabuhan Kayangan ini. Udah, leq bawon kapal. Oh, bagus. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan, bayan nih. Tingkat paling siwaq kan nih, tau. Embe? Tingkat paling siwaq. Paling atas. Nasi, nasi, nasi semeton. Maju, maju. Udah pelepasan, aduh, ya. Beli nasi, mantap, ya. Atas sering deh. Oh, araq masih jok atasan? Iya. Oh. Beli jual aja. Ayo, kancet. Ya, makan dua sandal kono. Mana? Oh, julu, nah. Anu, tas kena. Berlepok ya. Yang selekaq macem. Mem. Ya, brother, kita sudah nyampe di stasiun. Makanya subscribe, guys. Oke, subscribe mabuk kena. Apa muni angkat leq anu muni leq. Apa? Mem, apa ni? Mem. Mem, kembali milu, mem. Tanpamu aku bisa mabuk. Mem. Ah, ketahuan deh, Bani. Araq jaq rujak baruq, Zua. Araq. Araq, nah, ni. Araq, nah. Araq, nah. Wah, araq, araq, araq. Mantap, ruan, pesawat-pesawat. Dulu nih, Dok. Hah? Eh, Zua, duitmu itu loh. Ih, ke atas lain. Eh, aku kembali dia, brother. Apa ngandut? Ngandut. Dia mabuk ya dia. Hah? Mabuk naik kapal. Kalau yang mabuk si, anu, si Parano, pil anu no. Pil antimo. Hah? Apa jual? Kamera. Kamera, ambil kamera no ya. Tuh, kamera no. Sakit loh. Oh, apa pada iki? Kamera no. Aduh. Angka tergantung. Pak. Ya, para kendit milu baru, Bapak. Edem. Hah? 20 dodot nyonya. Oh, oh. Nangis nemu yang baru. Ayo, wih, ndeq ngengat supir baris nih. Tumben ketaek pesawat sama idap lan. Dalem lain nempruh no. Mantap nih pegunungannya. Macem. Ini dak congok, Bang. Nih, nih, yang itu foto si Beraye nih. Foto si Beraye nih, mantap. Kebeli corong neno. Masih pada apa nih kapal? Sebulan lebih. Licin kau kan dia bedah ban kapal. Masih bedah ban kapal ni pun ndeqman lampaq ni. Berembe tadah tadi. Wan peres ban. Mai, dong, mai. Mai. Mai foto, mai. Oke, guys. Masih bersama channel Temu Karya Bunga, 05. Trio Bunga. Cung. Awas. Ke meja ni. Ke foto, foto. Oh, oh. Gerak. Satu, dua. Angkat ndak leq tenane. Ndak leq tenane. Eh, dengan nelpon eno. Belain epe eno. Guys. Hah? Eh, Mbak. Cem. Hah? Nih, mantap nih. Coba, coba, coba. Kerupuk lendong. Bagi anu, dilarang merokok bagi pembeli. Ai lah, Bunga ji, ai lah. Nenda. Eh, apa ni, meriam? Tulak. Kembean. Pulang. Mbe tano ni? Nah. Seguntung tejauq tie. Heran tie. Itu jeding ngeding. Ya, ne ya. Akur bae rue no sadue ne ya. Mantap ne. Weh, cemburu dengan ne, ibu beraye nak jadi tukang foto no. Mana foto maling? Gantian dong ini. No, wai lampaq wah karne. Oh, pop. Oh. Stop dulu, bareh malik. Ndaraq kepeng kodeq, Mbak. 100.000 ni. Jauq kepeng. Hah? Oh, kalau jangan kecil. Eh, Mbak Nan. Ya, ada apa, Bos? Kenapa mbaknya ini? Nurun sopir kapal no. Peteng. Ngapa dia ada wawancara dia? Hah? Nunggu itu nih. Anu lampaq. Kita sudah jalan ini, brother. Halo, brother. Nah, kita sudah jalan ini, kita. Sebentar lagi kita akan, kita sudah meninggalkan anu, Pulau Tano. Anu, Pulau Tano ini. Pelabuhan Kayangan. Kita sudah meninggalkan Kayangan, kita akan menuju ke Tano. Tano. Oh, jelo. Pelabuhan Tano. Beda kamera mudi nih. Dia kamera mudi nih. Dia naraq kan deh. Ada. Atas. Naraq di atas. Naraq. Awas, awas, awas. Apa? Nah. Tenggara 1. Mantep nih. Lampaq tuh arane nih. Ndeq momot nih laguq kapal nih lampaq gedaq. Buan tempel ban anu nih. Mantep noh. Mbak, ndaraq recehan, Mbak. Beli-beli anti, Mai. Hah? Ndeq man tukahan doang. Tukahan, no, lo. Sip, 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 sip. Mantap, mantap, mantap. Beh, saq julat uiq no tie, Cebik. Hah? Ndeq mungkin tahan gunung saq julat uiq no. Oh, Herman. Oh, oh. Bagus sana nih. Bagus penyongok. Nunduk, nunduk, nunduk. Itu kayak Coba idap, idap angin saq sepoi-sepoi deras. Weh, ndaq liwat tu, ndeq ngengat supir no. Tutun tukun malik. Berdirilah dekat abangmu itu, biar gak kelihatan sendiri. Weh, ndaq ngelewes tu, Rahmat. Halo, lapar nih. Ayo lapar no, bro. Anu yang sembunyi nih. Yang sembunyi no. Ancah, sogolan headset kudang tenda. Nyake bongoh. Sogolan headset singgaq dodah baru no. Bongoh lalo kenani ya nih. Jauh nasi, daun nambon, jauh dae. Wah. Segera. Ayo, jauh daun nambon. Mangkatnya berubah jadi bembek nani nih. Situ aja seri, pekace. Oh, nih. Bare mogok. Bare labuq macem membare. Lamun ite ndeq bako, lamun kamu rasane ngeloyo bareng dem tonton. Apa pemain mene lalo kenjarian? Tuh, Dayan. Jauh tuh. Kamu lano. Oh. Ya, berudar no kena? Hah? Berudar no? Ndeq, kamu lang kejelo. Oh, nutu ah. Beh datang tuh, Cebik. Ndeqman datang meme nih. Ndeqman bae. Nani saq ndeqman bae datang setengah-tengah. Macem. Kabar terus setengah macem no, saq lembo no, mantep. Mantep, saq lembo-lembo no, goyang. Ayo, yang senyum no. Boy, no kance Pendi. Boy, Boy, Boy. Boy, ah, lilen, Boy. Ngencek, Boy. Ngencek no saudara Boy no. Boy macem. Ono, bareh lamun wah liwat leq garis leq bendere saq beaq no bareh betegel teguq-teguq, en ngebut langsung ngene entan. Oh, begere terus, ha. Ah, ilah, ilah, si mantep idah pun. Langsung Bogor nani nih. Ule. Tuh, deket Merongek lah itu. Dah, nasi juga dah. Halo, saya bernasi, kita bernasi dulu. Masuk ya, Bro. Hah? Dua bae nasi, sekeq-sekeq. Tanduk sekeq, Bro. Segera. Astaga. Iya, wah, lu kena kaya. Kaya. Oh. Ada kameramen, sila. Oh, sila. Coba nasi kan nih. Sampai nasib kamu, Zua? Hah? Zua? Iya. Sampai nasib kamu. Bomba batu. Angkat kampus. Gerak main kode, sai. Oh, no abang dengan datang. Abang, setia abang. Ndeq merugi, kance senang, jangan setia. Deh. Mantap macam ini. Gerah nasi doang bayar dia, Pendi. Au, perakene sekali. Sedia kamu. Enggak, iya, udah ngagi ini. Menit adah ya. Oh, Sandy. Iya, saya ada apa? Itu tuh lombat, lombat macam nih, meh. Nih mana nih? Nih. Jaga, jaga dulu. Lombat nasi dulu. Kita mau pergi ambil nasi dulu. No, dua bait lain ini, baru nasi dua bait, nani kanduk dua bait. Kanduk. Sekeq-sekeq entah. Bembe, bembe atas. Kanduk. Nasi, kanduk nih, nih. Nih. Nih nasi nih. Mana? Weh, ini donasi kene. Sedia sampai ini dia. Baru dia ketuan, no, batur no, anu, batur no, kejuk anu nih. Licik kan apa ya? Kapok no. Kapok no. Ada saya punya ini, satu ini. Awas sana sedikit. Sana sedikit, brother. Zua, apa kandukmu? Apa Rani? Rerit. Rerit, apa rerit? Hah? Apa rerit? Telur. Dia orang kanduk telur dia. Amu apa? Amu nih. Ha. Jangan ah. Oh, stop dulu. Benasi dulu nih. Ini kita lagi berjemur ini. Brother, mbe berjemur dia, brother. Nih, anu, apa aran? Apa aran kapal ini? Kapal tongkang aranne nih. Lain tongkang, tantu. Apa aranne aja? Feri penyeberangan. Nah, wilayah Lembo-Lembo. Masa Lembo. Nih wilayah Lembo, wah Lembo nih. Panas lagu anget. Hah? No, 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 Lembo ini. Ndeq pacu Pak Sopir nih. Gempa, gempa nih. Lembo nih. Eh, ndeq pacu Pak Sopir nih, Bos. Noh, mantap Pak Lembo nih. Balik ah. Oh. Mantap lah. Nomor kandang itu ndeq tao yo cikar tole. Hah? Demen laun araq tim SAR datang laun kan. Tunggu ndeq tao yo cikar tole apa sih dari Bejeloka? Merano kan masih tuh truk. Embe. Apa tuh? Oh, anu nganjeng no. Ndeq, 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 ya, berita bendera no, ya? Kapal anu di kapal pesiar. Oh. Eh, pencerahan nongko. Bulan puasa no dia nani, Mas. Awal puasa no. Ah, berang ruan no. Oh. Awal puasa no kandang. Eh. Mana? Ya. Eh lah, potekin macem. Embe ingat ne. Stop dulu, stop.